Red Shift Labs haina mingthon ba medical laboratory ama Padma Diagnostic ga khusamnaduna hangdokre Rims Road Lambung Makhongda nauna hangba laboratory adu hangtokpagi thoramda Dr. N Hemant Kumar Singh Directorate of Health Services, Dr. James Elangbam Managing Director ACME Fertility and Healthcare Center, Vice President AIPI Manipur Chapter amadi Dr. Y Chandra Additional Director Planning and Finance, Directorate of Health Services na athoiba mithunglen sing oina saru yakhe. New setup ventures in a public ki sewa karna tawbiriba koi journalists amasung koi media ki channel sing jo koi adum koi lab sida adum 50% discount adum koi adum pizza ni na koi ngasi gi numis da koi announce adum tawja yaujal